Yn dilyn rhyddhau canlyniadau cyntaf Cyfrifiad 2021, rydym nawr yn gyhoeddi rhagor o fanylion drwy gyfres o Crynodebau pwnc. Mae Crynodeb pwnc Demograffeg ar ymfudiad Cyfrifiad 2021 yn cynnwys bwletin Demograffeg, sy'n trafod oedran pobl, eu cartref, eu statws briodasol neu partnerau sifil. Mae hefyd yn cynnwys y bwletin ymfudo, sy'n sôn am nodweddion y boblogaeth a aned y tu allan i Gymru a Lloegr a'r pasbortau ym meddiant pobl ar ddiwrnod y Cyfrifiad 2021. Demograffeg yw'r astudiaeth ystadegol o boblogaethau dynol. Mae'r data cyfrifiad yn unigryw, a mae bod yn rhoi gwybodaeth i ni am y ffordd rydym yn byw nawr a sut mae pethau wedi newid dros amser. Gallwn nhw chwilio oedran y boblogaeth yng Nghymru a Lloegr gan edrych ar y cyfartaledd oedran uchaf ac isaf, oedrannau myfyrwyr ac oedrannau pensiynwyr. Gall y wybodaeth hon wir helpu gyda gwaith cynllunio ac ariannu ein hysgolion a'r cartrefi gofal. Mae'n ddiddorol hefyd gweld sut mae eich oedran yn cymharu â phobl eraill yn eich ardal leol. O edrych ar ganlyniadau Cyfrifiad 2021, gallwn weld cynnydd yn y cartrefi lle mae dim ond plant nad ydynt yn ddibynnol oedd yn byw gartref. Rydym wedi gweld y duedd hon yn cynyddu yn ddiweddar, efallai oherwydd newidiadau mewn amgylchiadau yn dilyn pandemig y coronavirus. Mae'n bosibl hefyd fod mwy o bobl yn byw yn eu cartref teuluol am hirach, mwyn arbed arian neu am na allan fforddiau cartref eu hunain. Gallwn hefyd weld gostyniad yn nifer o pobl oedd naill ai priodi neu mewn partneriau sifil. Mae hyn yn dilyn y ddief o pobl yn priodi yn nes ymlaen mewn bywyd, neu penderfynu peidio â phrodi o gwbl. Roedd hyn y gweithaf cyflwyno priodasau o'r un rhyw a phartneriaeth sifil o'r rhyw arall yn ystod y 10 mlynedd diwethaf. Felly bydd yn ddiddorol gweld a fydd y tueddiadau hyn yn parhau yn y dyfodol. Trwy ddata'r cyfrifiad sy'n ymwneud ac ymfudo rhyngwladol, gallwn weld yr effaith y gall pandemig y coronavirus ei chael ar gynlluniau pobl. Mae hyn yn golygu trwy Gyfrifiad 2021 bod gennym ddata ar cyfnod unigryw yn ystod y 20fed ganrif ar hugain, ond mae gennym hefyd y gallu i ystyried sut y gallai pandemig fod wedi effeithio ar ymfudo rhyngwladol a'r boblogaeth amrywiol sy'n byw yng Nghymru a Lloegr. Gallwn weld bod rhyw 10 miliwn o bobl a oedd yn byw yng Nghymru a Lloegr wedi cael ei geni y tu allan i'r Deyrnas Unedig. Mae hynny'n 1 o bob 6 unigolyn, a chynnydd o 2.5 miliwn o Gyfrifiad 2021. Byddwn yn cyhoeddi canlyniadau ymfudo manylach yn 2023 gan edrych ar y swyddi yr oedd pobl yn gweithio ynddynt a ble roeddent yn astudio, a fydd yn dangos mwy i ni am y ffordd y mae ymfudo rhyngwladol yn cyfrannu at ein cymdeithas.